Juís Supremu Tribunál husi Portugal mak sai júri hodi halo selesaun ba juís timoroan sira ne'ebé sei hala'o servisu iha Supremu Tribunál Justisa no Tribunál Rekursu. Komisaun Rekrutamentu Juís Supremu Tribunál Justisa no Tribunál Rekursu ne'ebé kompostu husi Prezidente Komisaun Avelino Coelho da Silva, Komisáriu José Pedro Camões no Komisária Carmelita Caetano Moniz realiza konferénsia imprensa hodi hato'o ba públiku katak iha loron 1 fulan Jullu ne'e, komisaun hahú loke konkursu ba juís sira ne'ebé ho esperiénsia liu tinan 10 atu aplika ba vaga ne'e hodi tuir selesaun. Tuir Komisária Carmelita Caetano Moniz, júri ne'ebé atu halo selesaun ba dokumentu konkorrente sira-ne'e iha Portugal, nune'e ho júri internasionál ne'e bele garante imparsialidade másimu iha prosesu klasifikasaun kandidatu sira. Para atu garante liu nia imparsialidade, neutralidade, ho mós atu hasees an hosi ema nia deskonfiansa. I entaun, júri sira atu halo avaliasaun dokumentál sira halo iha Portugal. Kandidatu sira, ema ne'ebé ke interesadu, sei haree avizu ne'e, sira sei haruka por eletróniku, sira-nia dokumentus tomak, sira sei haruka por eletróniku, diresaun ne'ebé ke júri sira rasik tau tiha ona. Prezidente Komisaun Rekrutamentu Avelino Coelho da Silva garante, molok tinan ne'e remata, Timor-Leste hahú ona instala Supremu Tribunál Justisa. Kompleksidade prosesu ne'e rasik, ita hanoin katak iha opsaun ikus rua. Se buat hotu la'o di'ak, bele 28 de novembro. Mas se labele, la konsege 28 de novembro, másimu liu maka 31 de dezembro. Portantu, tinan ida-ne'e, ita hanoin katak Supremu Tribunál Justisa bele estabelesidu ona. Ninia infraestrutura maka agora ita tuur hela barak ne'e, iha ona. Presiza agora ekipa rekursus umanus téknikus no estrutura be Supremu Tribunál Justisa. Portantu, ita iha esperansa, labele iha dúvida katak ita la'o dalan klaran ona. Portantu, ita fiar katak antes do fim do ano, Supremu Tribunál Justisa ne'e estabelesidu. Juís timoroan ne'ebé presiza atu hala'o servisu iha Supremu Tribunál Justisa ne'e na'in-hitu, no juís na'in-sia sei iha Tribunál Rekursu. Rekrutamentu juís Supremu Tribunál Justisa ne'e la'ós fó de'it oportunidade ba juís sira iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili no Tribunál Rekursu, maibé fó mós oportunidade ba jurista, advogadu, defensór públiku, dosente, asesór jurídiku sira ne'ebé iha esperiénsia servisu tinan 15 bele konkorre iha vaga refere. Bainhira júri sira finaliza ona selesaun dokumentu, sei submete rezultadu ba Komisaun Rekrutamentu, hodi submete ba Parlamentu Nasionál, Prezidente Repúblika no Konsellu Superiór Majistratura. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.